Welcome dear students to the part 4 of the answer key for mathematics Madhyamik 2024. So आज हामी गर्दैछौँ 2 mark type question अनि यसमा चाहिँ तिमीको first question छ in how many years rupees 500 get rupees 105 compound interest at 10% per annum compound interest. भन्नुको अर्थ यदि तिमीकोमा 500 रुपैयाँ छ भने यो चाहिँ यसले चाहिँ हामीलाई इन्ट्रेस्ट दिन्छ रे रुपीस 105. बाइ द वे दिस इज कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट एट दिस रेट. अब यो चाहिँ कति सालमा हुन्छ त्यो चाहिँ निकाल भनेर भन्दैछ हो. अनि हामीलाई थाहा छ कि अमाउन्ट भनेको के हो, प्रिन्सिपल प्लस के हो, इन्ट्रेस्ट हो कि हैन. सो व्हाट इज द फर्मुला फर अमाउन्ट. अमाउन्ट भनेको हुन्छ p into 1 plus r by 100 whole to the power n. So what is p given to us? Principal चाहिँ हामीलाई दिएको छ 500 plus interest is given to be 105. So भर्खरै हामीले भनिसक्यो प्रिन्सिपल कति छ 500 छ. We have 1 plus r, rate is 10 by 100 whole to the power n. n is the time. अनि त्यो चाहिँ हामीलाई थाहा छैन, त्यो चाहिँ हामीले निकाल्नु छ. So this is when you add these two you get 605. So यो 500 लाई हामी डिनोमिनेटरमा ल्याउँदैछौँ. सो यहाँनिर रह्यो, यो दुईटा त क्यान्सल भइहाल्यो हैन. सो इट इज 1 plus 1 by 10 whole to the power n. So it is 605 by 500. 5 ले क्यान्सल गरौँ न नि. 5 ले क्यान्सल गर्दा you will get 100 here. 5 ले यसलाई क्यान्सल गर्यो नि you get 121. So when you simplify this, 10 into 1 भनेको 10 plus 1 भनेको 11. So it is 11 by 10 whole to the power n, isn't it? So अब यो 121 by 100 लाई 11 by 10 को power something लेख्नुपर्छ. यहाँ जति छ त्यो नै लेख्नुपर्छ. अब 11 को power कति चाहिँ 121 हुन्छ भन न नि. It is 2, isn't it? So 11 को power 2 हुँदाखेरि कति हुन्छ 121 अनि 10 को power 2 हुँदा 100 हुन्छ. Now you see we have 11 by 10, 11 by 10. So it says that the value of n will be equals to 2, isn't it? So भनेपछि यहाँबाट हामीले कम्पेयर गर्दा थाहा पायौँ कि n भनेको कति रहेछ 2 years रहेछ. 2 रहेछ भनेपछि यो टाइम रिक्वायर्ड टाइम इज 2 years. भनेपछि 2 सालमा चाहिँ 500 रुपैयाँले चाहिँ तिमीहरूलाई 105 रुपैयाँ के दिँदै रहेछ, कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट दिँदै रहेछ एट द रेट अफ 10%. So this was your first question. Let's look at the next one. So next question ले भन्दैछ, in a partnership business the ratio of capitals of Ila, Rahima and Bella is 3:8:5. If the profit of Ila is rupees 600 less than the profit of Bella, find the total profit in the business. So total profit कति छ त्यो निकाल भन्दैछ हो. So भनेपछि हामीलाई total profit कति छ त्यो त थाहा छैन. So let me take total profit to be rupees x. So rupees x से total profit हो भने तिनीहरूको इन्भेस्टमेन्ट कति छ भने त ratio of investment is given to be 3:8:5. भनेपछि sum of the ratio कति आउँदैछ, sum of the ratio is coming to be 3 plus 8 plus 5 which turns out to be 16. So भनेपछि यो फर्स्ट को जुन चाहिँ कन्ट्रिब्युसन छ नि यो चाहिँ कसको रहेछ, इलाको रहेछ. सेकेन्ड को चाहिँ रहिमाको रहेछ अनि बेलाको चाहिँ कति रहेछ, बेलाको चाहिँ रहेछ 5. So I'm interested with Ila and Bella only. Rahima चाहिँ त मलाई केही इन्ट्रेस्ट छैन. So let's see what is gonna be the share of Ila from this profit. So Ila's share of profit. So profit भएको छ कति रुपीज x हैन. सो रुपीज x को चाहिँ कति भन्दा चाहिँ इट इज इलाको हाम्रो के भन्छ कन्ट्रिब्युसन कति छ 3/16 छ. सो इट इज 3/16, that is 3/16 of rupees x भयो. So you see this turns out to be rupees 3 into x is 3x by 16. Now I am interested with Bella as well. So we have Bella's share of profit. So Bella को contribution 5 छ भने it will be
5 by 16 of rupees x हुन्छ. So how much is this? 5 into x is 5x by 16. So according to question हामीलाई भन्दैछ कि इलाले चाहिँ 600 रुपैयाँ कम्ती पाउँछ अरे बेला भन्दा. भनेपछि बेलाले कति पाक्छ? यति पाक्छ. अनि इलाले यति पाक्छ. भनेपछि बेलाले पाएको चाहिँ इलाले पाएको भन्दा चाहिँ 600 रुपैयाँ ज्यादा छ भन्दैछ नि त, हैन? सो भनेपछि बेलाले पाएको छ 5x by 16. अब यहाँबाट घटाउँछु म इलाले पाएको जो चाहिँ कति छ 3x by 16. सो यो डिफरेन्स चाहिँ कति भन्दैछ नानी हो? यो डिफरेन्स चाहिँ भन्दैछ 600 रुपैयाँ. Okay, so from here we'll find out what is the value of x. Right, so भनेपछि हाम्रोमा ठाउँ छैन, we will do it here. So भनेपछि यहाँबाट क्या LCM त 16 आइहाल्यो, हैन? So what do you get? 5x minus 3x is equal to 600. So you आयो 2x, 5x बाट 3x गट्यो 2x by 16 is equals to 600. So 2 र 16 cancel. 2 8 is 16. So x is equals to 8. यता गयो नि multiply हुन्छ with 600. So what do you get? You get 4800. अनि what was x actually? X the total profit थियो कि थिएन? So therefore total profit is rupees 4800. So this is gonna be your answer. Let's look at the next question. So next question ले भन्दैछ, if the roots of the equation, by the way this is the equation given to us, है? So this is the equation given to us. यो जुन चाहिँ equation छ यसको roots चाहिँ छ अरे alpha and beta. Then find the value of this भन्दैछ हो. So given root is this, given equation is this. So before we discuss about this, हामी डिस्कस गरौँ यसको लागि x square plus bx plus c equal to 0. यो जुन चाहिँ क्वाड्रेटिक इक्वेसन छ नानी हो यसमा सम अफ द रुट्स हुन्छ माइनस b by a हो. अनि प्रोडक्ट अफ द रुट्स हुन्छ c by a. यो के हो? फर्मुला हो. आइ एम गोना मेक युज अफ दिस टु. सो भन्दैछ अल्फा र बीटा चाहिँ यसको के हो अरे? रुट्स अरे. भनेपछि we must have sum of the roots भनेपछि alpha plus beta भयो. Alpha plus beta. So sum of the roots भने के छ हेर त? minus b by a. So minus b न्युमरेटर मा आयो, a डिनोमिनेटर मा आयो. यो चाहिँ हाम्रो के हो नानी हो? b हो. ठीक छ? सो यो चाहिँ हाम्रो b हो. यहाँनिर अगाडि केही पनि छैन. सो you can write 1 here. सो यो 1 चाहिँ मेरो लागि के हो? a हो. हो. अनि यो बचेको पार्ट चाहिँ मेरो लागि के हो? c हो. सो फर्मुलाले भन्छ माइनस b by a. b भनेको कति रहेछ? माइनस 22. a भनेको कति रहेछ? 1. सो भनेपछि दिस इम्प्लाइज द्याट अल्फा प्लस बीटा भनेको कति रहेछ? अल्फा प्लस बीटा भनेको चाहिँ 22 by 1 भनेको त 22 मात्रै भयो. यो डिनोमिनेटरको 1 को केही पनि भ्यालु छैन यहाँनिर. माइनस इन्टु माइनस बिकम्स प्लस. सो इट इज 22. एन्ड यु नो दिस इज द सम अफ द रुट्स. प्रोडक्ट अफ द रुट्स भनेपछि अल्फा इन्टु बीटा भयो है. सो अल्फा इन्टु बीटा भनेपछि c by a हो कि हैन? c by a. अब c भनेको कति छ? 105. अनि a भनेको कति छ? 1 छ. सो एन्ड वी हेभ अल्फा बीटा को भ्यालु कति रहेछ नानी हो? 105. सो देयरफोर द भ्यालु अफ 1 by alpha plus 1 by beta. So if you take the LCM you get alpha beta, multiply these two you get beta, plus you multiply these two you get this much. अब अल्फा प्लस बीटा कि त बीटा प्लस अल्फा दुईटा एउटै हो. सो भनेपछि यसको भ्यालु चाहिँ कति रहेछ? 22 रहेछ हैन? अनि हाम्रोमा डिनोमिनेटरमा छ अल्फा बीटा व्हिच इज 105. Is that okay? Yes. So if you can cancel here that will be better. If you can't cancel then you can leave your answer like this. I think you will not be able to cancel here. So your answer will be 22 by 105. Let's go to the next question. अर्को क्वेशनले भन्दैछ if this happens then find out what is the value of this भन्दैछ हो. सो यहाँनिर given is 3x minus 2y by 3x plus 2y is equals to 4 by 5. 4:5 भनौँ न हैन. यसलाई म
इन्भर्टेन्डो युज गर्दैछु, इन्भर्ट गर्दैछु हो। सो यु गेट 3x plus 2y by 3x minus 2y is equals to 5/4। जति सक्दो चाहिँ प्लस माथि राखेको राम्रो नि। Now if you look at this and look at this, they are same, and if you look at this and look at this, they are also same. So there's a formula called componendo and dividendo जसले भन्छ if a by b is equals to c by d, then a plus b whole divided by a minus b is equals to c plus d whole divided by c minus d. So this is your componendo and dividendo. Let's apply this ल। हेर त अगाडि अगाडिको सेम हुनुपर्छ, पछाडि पछाडिको सेम हुनुपर्छ, तब मात्र हामी के गर्छौं componendo and dividendo लगाउन सक्छौं। So by componendo and dividendo, so by the way अगाडिको हुने चाहिँ न्युमरेटर हुन्छ अनि पछाडिको हुने चाहिँ के हो डिनोमिनेटर हुन्छ। सो भनेपछि म के लेख्छु नानी हो, पहिला प्लस माइनस लेख्ने हो, अगाडि चाहिँ हामी न्युमरेटरलाई लेख्छौं। व्हाट इज न्युमरेटर? इट इज 3x plus 2y। सो भनेपछि यहाँ पनि 3x plus के आउँछ 2y आउँछ। न पछाडि हुने चाहिँ हेर त के रहेछ b, दैट इज यो चाहिँ के रहेछ डिनोमिनेटर रहेछ। सो डिनोमिनेटर के छ 3x minus 2y, यहाँ पनि 3x minus 2y हुनुपर्छ, तर के गर्छौं हामी माइनसले गर्दा यो के हुन्छ मल्टिप्लाई भएर प्लस हुन्छ, is equal to same thing will happen here as well. So plus minus लेख्यो, अगाडि न्युमरेटर, पछाडि के लेख्छौ डिनोमिनेटर लेख्छौ। So you see here these two gets cancelled, these two gets cancelled. So भनेपछि माथि आयो 6x, isn't it? माथि के आयो 6x divided by you have 4y in the denominator. So यो दुईटा एड गर you get 9, यो दुईटा सबट्र्याक्ट गर you get 1. Still you can cancel, so what do you get? You get 2 ले क्यान्सल गरे भने 2 3 6, 2 2 4। सो भनेपछि यहाँबाट के आयो x by y भनेको चाहिँ आउँदैछ, यो 2 लाई यता ल्याइदिउँ है, 2 9 जा, ओके बाइ द वे यु क्यान क्यान्सल हियर इट्सेल्फ नो, 3 1 जा 3, 3 3 जा 9 हुँदैछ। भनेपछि 2 लाई यहाँ ल्याइदियो, 2 3 जा 6 भयो, बाइ 1 यता आयो, 1 into 1 is 1। अब हेर यहाँनिर चाहिँ हामीलाई यो निकाल भन्दैछ है, that is x plus y divided by x minus y निकाल भन्दैछ। सो भनेपछि अगेन विल अप्लाई componendo and dividendo to this। यसको मुनि लेख्नुपर्छ हामीले by componendo and dividendo। सो अहिलेकै रुल लाग्छ, बिचमा प्लस माइनस लेखिदिहाल, यता पनि प्लस माइनस लेखिदिहाल हो। अगाडि न्युमरेटर आउँछ, अब न्युमरेटरमा के छ हाम्रो x पो रहेछ, अनि डिनोमिनेटरको चाहिँ पछाडि जान्छ। सो यहाँ आयो y हैन, न्युमरेटर छ 6 6 अनि डिनोमिनेटर छ 1 1। अब यो भनेको कति आएर आउँदा x plus y divided by x minus y भनेको कति आउँदैछ। सो दुईटालाई जोड you get 7, यो दुईटा घटाउ you get 5। सो therefore your answer that is x plus y is to x minus y is 7:5। So यो हुन्छ तिमीको next answer. Let's go to the next one. Let's see this question. Question number 5 ले भन्दैछ, this is from your geometry. Geometry को question रहेछ। So question ले भन्दैछ BOC is a diameter of a circle whose center is O. So यहाँनिर यो rough diagram बनाइदिएको छु नानी हो। So it is BOC which is the diameter of the circle with center O। भन्दैछ ABCD is a cyclic quadrilateral। So ABCD चाहिँ के हो, एउटा cyclic quadrilateral हो जसमा चाहिँ angle ADC is 110। So यहाँनिर हेर त नानी हो, angle ADC that is this angle is 110 degree। Question is asking find angle ACB। angle ACB भनेपछि यो निकाल्न भन्दैछ। सो मैले के अज्युम गरे x डिग्री भनेर यसलाई मैले अज्युम गर्दैछु। Now cyclic quadrilateral को property चाहिँ के हुन्छ भन्दा चाहिँ नि opposite angles when you add them they will give you 180 degree। So भनेपछि angle D को लागि opposite angle हुन्छ angle B। Okay, so here angle D plus angle B चाहिँ कति हुनेछ 180 degree हुनेछ। अनि angle D भनेको कति छ, it is 110 plus we have angle B is equal to 180 degree
So bring this 110 to the other side. So you get angle B is 180 degree minus 110 degree, which is 70 degree. भन्नुको अर्थ यसको भ्यालु कति हुँदैछ 70 डिग्री हुँदै रहेछ. Now look at this triangle. यो एंगलको भ्यालु जहिले पनि 90 डिग्री हुन्छ. किनभने यो एंगल के हो? एंगल इन अ सेमी सर्कल भयो. So we have angle A B not A, it's BAC, no? So its angle BAC will be 90 degree. Why भन्दा चाहिँ it is angle in a semi circle. So angle in a semi circle भएकोले गर्दा यसको भ्यालु कति भयो 90 degree भयो. So in triangle ABC now, in triangle ABC, what is the sum of interior angles? It is 180 degree. That is angle A plus angle B plus angle C लाई जब जोड्छौं हामी तब पाउँछौं 180 degree. So angle A भनेको हामीले भर्खरै थाहा पायौं it is 90 degree. यो ट्रायंगल मा यो ट्रायंगल मा A भनेको कति रहेछ 90 degree, B भनेको अघि निकालेको छौं 70 degree हैन, B भनेको 70 degree अनि angle C भनेको चाहिँ x degree रहेछ नि त हो. So from here यो दुईटालाई एड गर, you get 160 degree plus x degree is equals to 180 degree. So finally x degree भनेको आयो 180 degree minus 160 degree, which is 20 degree. So x को भ्यालु कति आयो 20 आयो. So therefore finally we conclude that angle ACB is equal to 20 degree. So with this we are done with question number 5. Let's go to the next question. So next question मा भन्दैछ, in a trapezium ABCD, BC is parallel to AD. So you see BC is parallel to AD. यो दुईटा के छ parallel छ in this trapezium. AD is given to be 4 cm. So AD को measurement छ 4 cm. Two diagonals AC and BD meet at O. So AC र BD O मा भेट भइरहेको छ त्यो पनि छ. In such a way that AO by OC DO by OB is 1 by 2. That is AO is to OC. AO is to OC कति हुँदैछ 1 is to 2. So यो भयो 1 is to 2 हो. त्यसै प्रकारले DO is to OB is also 1 by 2. DO is to OB is also 1 by 2. ठीक छ. सो भनेपछि भन्दैछ क्वेशनले find the length of BC. So यो BC चाहिँ कति हुन्छ त्यो निकाल्नु पर्छ हामीले. ठीक छ. So we will consider two triangles. एउटा यो ट्रायंगल हामी कन्सिडर गर्ने छौं हो अनि अर्को यो ट्रायंगल कन्सिडर गर्छौं. Let's see what happens in this case. So what's the name here? OAD भनौं. Yes, so in triangle OAD and what is the other triangle? What is the other triangle here? OCB भयो कि भएन. So triangle OCB. So यसमा हामी observe गरौँ. First and foremost that is given to us is this. AO by OC is equals to DO by OB, and this is given to us from the question. अब यहाँनिर राम्ररी हेर्यो भने this angle and this angle they are going to be equal. Why? Because they are vertically opposite to each other. Okay, so भनेपछि नाम के हुन्छ यसको AOD है. So angle AOD is equals to angle. Okay, so यहाँनिर सानो मिस्टेक गरेको छु होला सायद मैले. यहाँनिर नि AOD नलेखौं है ल, OAD हुन्छ ल नानी हो. So it will be OAD. Yeah, so it will be OAD. So angle AOD will be equals to angle COB. Why? भन्दाखेरि चाहिँ they are vertically opposite angles. अब यहाँनिर हेर त नानी हो, यो के हो साइड हो, यो के हो एंगल हो, यो के हो साइड हो. ओके न. त्यसै प्रकारले यहाँ हेरौं, यो के हो साइड हो, यो के हो एंगल हो, यो के हो साइड हो. भनेपछि बाइ
side angle side, so by side angle side axiom, we can say that these two triangles, जुन triangle को हामीले कुरा गर्दैछौं तिनीहरु के रहेछ, similar रहेछ. That is triangle OAD is similar to triangle OCB. So by CPCT भन्छ corresponding parts of congruent triangle. So भनेपछि यदि यो दुईटा, यदि अब हामीलाई थाहा भयो कि यो दुईटा के रहेछ, सिमिलर ट्रायंगल रहेछ भनेपछि यो दुईटा र यो दुईटाको रेशियो सेम हुन्छ भने त्यसै प्रकारले यो दुईटाको पनि रेशियो के हुनुपर्छ, सेम हुनुपर्छ. Okay, so by CPCT you need to have AD by BC will also be कति छ भन्दा त रेशियो, यो ट्रायंगल को पार्ट र यो ट्रायंगल को पार्ट को रेशियो कति आएको थियो, 1:2 छ हैन, भनेपछि AD by BC पनि कति हुनुपर्छ, 1/2 हुनुपर्छ. AD भनेको कति छ, 4 सेन्टिमिटर छ अनि BC को भ्यालु निकाल्नु पर्छ हामीले. So it is 1/2. So भनेपछि यहाँबाट क्रस मल्टिप्लाई गरे नि BC into 1 is BC, 2 into 4 is 8 सेन्टिमिटर. भनेपछि तिमीको आन्सर चाहिँ कति हुँदैछ, 8 सेन्टिमिटर हुँदो रहेछ. Let's go to the next question now. So this is the question. Question ले भन्दैछ, in triangle ABC, angle ABC is equals to 90 degree. So एउटा triangle ABC छ रे हो, अनि त्यसको यो जुन चाहिँ छ नि यो angle ABC त्यो चाहिँ कति छ रे, 90 degree छ रे. AB is 6 centimeter and BC is 8 centimeter. AB is 6 centimeter, BC is 8 centimeter. So let's find out what is the hypotenuse. So by Pythagoras theorem, so Pythagoras theorem ले भन्छ hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square. So यो डायग्राम बनाउनु पर्दैन नानी, यो जस्ट हामीले रेफरेन्स को लागि बनाउँछौं. डायग्राम हामीले कुन चाहिँ बनाउँछौं भन्दा चाहिँ यो डायग्राम बनाउँछौं है. So this is the diagram that you are going to make. So AB is there and BC is there. AB is given to be 6 centimeter and BC is given to be 8 centimeter. So we are finding AC अनि AC चाहिँ 90 degree को अपोजिट मा भएकोले गर्दा यो मेरो के हुन्छ, हाइपोटेन्युस हुन्छ. सो हाइपोटेन्युस को जग्गामा AC स्क्वायर लेख्दैछु. P that is perpendicular is AB and we have square also, and B base is BC square. So what is AB? AB is 6, so it is 6 square. BC is 8 square, so this is 36 plus 8 square is 64. दुईटालाई add गरेर you get 100. So this is your AC square, therefore your AC will be square root of 100, that is 10 centimeter. So भनेपछि AC को भ्यालु चाहिँ कति हुँदैछ नानी, 10 centimeter हुँदो रहेछ. अब यहाँनिर भन्छ find the circum radius of triangle ABC. न तिमीको सिलेबसमा नै छ, इनफ्याक्ट यो पालीको माध्यमिकमा पनि आएको नै रहेछ. एउटा ट्रायंगललाई सर्कम सर्कल बनाउनु जान्दैनौ हामी, डेफिनेटली जान्दैछौ है. सो यदि सर्कम सर्कल ड्रा गरे भने त्यो सर्कलको रेडियस चाहिँ कति भन्दैछ यहाँनिर हो. अब कन्स्ट्रक्सन गरेर है टाइम वेस्ट गरिरहनु हुँदैन नानी, किनभने यो 2 मार्क्सको क्वेशन हो. सो भनेपछि एउटा कुरा चाहिँ याद गर्नुपर्ने के हो भन्दा चाहिँ हाम्रो कुनै पनि राइट एंगल ट्रायंगलमा हाम्रो सेन्टर अफ द सर्कम सर्कल चाहिँ जहिले पनि हाइपोटेन्युस को मिड पोइन्ट मा हुन्छ. हाइपोटेन्युस को मिडल मा चाहिँ के हुन्छ, सेन्टर हुन्छ. सो भनेपछि मिडल भनेपछि अब्भियसली हेर त AC मेरो के हुन्छ, डायमिटर हुन्छ हैन. भनेपछि डायमिटर चाहिँ कति छ, 10 सेन्टिमिटर, हाइपोटेन्युस 10 सेन्टिमिटर छ नि त. भनेपछि त्यसको मिड भनेपछि यहाँनिर यहाँनिर लियो भने यो डिस्टेन्स कति हुन्छ नानी, यो डिस्टेन्स isn't this 5 centimeter? So भनेपछि हाम्रो रेडियस अफ द circle will be how much, 5 centimeter. So भनेपछि हामी लेख्छौं therefore radius of the circle is gonna be 10/2, that is 5 centimeter. So you can try drawing the circle and check the answer. That will also give you answer to be 5 centimeter. Let's move to the next question. So यो तिमीको trigonometry बाट छ यो question. Let's see what does question say. Given is r cos theta is equals to 2 root 3.
Let me call this as 1. And you are given r sine theta is equal to 2. So question is asking find the value of r and theta. So squaring and adding 1 and 2 गरौँ न. So square गर्छौं पहिला त्यहाँदेखि add गर्छौं. Square गरौँ. We have r sin theta whole square. Sin theta नले पहिला cos theta नै लेख्दियौ न. r cos theta whole square. यो भयो फर्स्ट को, सेकेन्ड मा छ r sin theta whole square हो. अब r cos theta भनेको 2√3 छ. So we have 2√3 whole square अनि r sin theta भनेको छ 2. So it is 2 square. So what is this? R square cos square theta plus r square sin square theta. 2 square भनेको 4 into √3 square भनेको 3 plus 2 square भनेको 4 हैन. So यहाँनिर कमन देख्दैछु r square. So you get cos square theta plus sin square theta. 4 is a 12 plus we have 4. What is this? Cos square theta plus sin square theta. यो भनेको जहिले पनि 1 हुन्छ. So r square into 1 is r square. So r square is equals to 16. So we have r equals to root over 16. हैन. So that means r will be कति हो? Square root of 16 is simple plus minus 4 भयो. So we got the value of r. Now we need to calculate what is the value of theta. Now let me divide 2 by 1. 2 लाई 1 ले डिवाइड गरौँ के पाउँछ हेर्दैछौँ. So 2 मा छ हाम्रो r sin theta. यसलाई डिवाइड गर्दैछौँ 1 ले, that is r cos theta ले, is equals to we have 2 by 2√3. r sin theta भनेको 2 छ, r cos theta भनेको 2√3 छ. यो दुईटा त क्यान्सल भइहाल्यो, यहाँ 1 आयो. त्यसै प्रकारले r also gets cancelled. Sin theta by cos theta भनेको हुन्छ tan theta is 1 by √3. So tan theta को भ्यालु 1 by √3 कति बेला हुन्छ, कुन एंगलमा हुन्छ भन्दा चाहिँ it is 30 degree. भनेपछि यहाँ कम्पेयर गर न, दुवैपट्टि tan tan छ भनेपछि theta will be equals to 30 degree. So this is going to be the answer for this question. Let's move to the next one. So again this is from your trigonometry. So question ले भन्दैछ if sin a plus b is equals to 1 and cos a minus b equals to 1, then find the value of cot 2a. So given is sin a plus b equals to 1. So sin को भ्यालु कुन डिग्रीमा हुन्छ, कुन एंगलमा हुन्छ, 90 डिग्रीमा हो कि हैन. सो भनेपछि 1 को जग्गा हामी लेख्छौं sin 90 डिग्री. सो दुवैपट्टि कम्पेयर गरेर sin लाई रिमुभ गर्न सक्छौं हामी. You get a plus b equals to 90 degree. Let me call this as equation number 1. Also यही लेखिदिन्छु नि ल, and cos a minus b भनेको छ 1. So cos a minus b 1 भन्नुको अर्थ cos कति डिग्रीमा चाहिँ 1 हुन्छ हो. आन्सर 0 डिग्री हो कि हैन. So it implies that cos remove गरेर you get a minus b equals to 0 degree, isn't it? So भनेपछि I'm gonna add equation 1 and 2. So adding 1 and 2. So 1 मा के छ हाम्रो, it is a plus b plus 2 मा के छ a minus b is equal to we have 90 degree plus 0 degree. So this gives me a plus b plus a minus b is equal to 90 plus 0 भनेको 90 degree भयो. b cancel, so what do you get? 2a is equals to 90 degree. हामीलाई चाहिएको के छ हेर्दा नानी हो, 2a नै छ. So therefore cot 2a को भ्यालु निकाल्नु छ. So cot 2a भनेको कति आएको छ, 90 degree. And what's the value of cot 90 degree? The value of cot 90 degree is 0. Okay, so भनेपछि तिमीको आन्सर हुँदै रहेछ 0 for this particular question. Let's move to the next one. So question ले भन्दैछ how much percent of the curved surface area of a sphere will increased if the radius is doubled. So हाम्रोमा एउटा sphere छ अरे हो. So हाम्रोमा एउटा sphere छ, त्यसको
जति पनि कर्भ सर्फेस एरिया छ नि त्यो चाहिँ बढेर जान्छ कति बेला भन्दा चाहिँ जब रेडियस बढेर जान्छ हो सो भनेपछि रेडियस चाहिँ डबल बनाइदियो भने चाहिँ हाम्रो कर्भ सर्फेस एरिया चाहिँ कतिले बढ्छ त्यो निकाल भनेर भन्दैछ ठीक छ सो हामी कन्सिडर गर्नु कुनै पनि जे लेख्दाखेरि पनि हुन्छ ल सो यो भयो हाम्रो ओरिजिनल को डेटा हो सो भनेपछि हाम्रो स्फियर हो भने हामीलाई के चाहियो कर्भ सर्फेस एरियाको लागि फर्मुलामा चाहियो what is the formula for curved surface area? It is 4 pi r square where r is the radius. भनेपछि हामीलाई रेडियस मात्रै चाहियो सो ओरिजिनको लागि लेट मी कल द रेडियस टु बी x भनेपछि फर न्यू what will be the radius? नयाँ रेडियस कति हुन्छ डबल हुन्छ कि हुँदैन so it's gonna be 2x okay so let's see what is the CSA then. So formula is 4 pi r square. So 4 pi r square भनेपछि r को जग्गा के छ नि यो x छ so it can be written as 4 pi x square. Now for the new one let's find out what is the CSA. So formula is 4 pi r square हैन 4 pi r भनेको कति छ 2x we have square so it is 4 pi into 2x whole square भनेपछि 4x square भयो so कति आयो 16 pi x square आइगयो हैन अघि यति थियो ओरिजिनलको अब यति भयो सो कतिले बढ्यो त्यो चाहिँ हेरौँ न पहिला ल सो इन्क्रिज इन CSA कतिले बढ्यो भन्दा चाहिँ अहिले नयाँ छ 16 pi x square अघि थियो 4 pi x square सो योबाट यो घटाएर हेरौँ न नि हो we get 12 pi x square हैन so therefore percentage increase कति percentage ले बढ्यो भन्दैछ हो so formula के हुन्छ increase by original CSA into 100% percentage को formula यही हो नानी हो so भनेपछि हाम्रो increase कति आछ भन त 12 pi x square by original CSA कति थियो 4 pi x square into we have 100%. X square pi gets cancelled. 4 1s are 4, 4 3s are 12. 3 into 100 आयो. So it is 300%. So your answer is 300%. Let's move to the next one. So next question पनि सजिलो छ नानी हो. It says the length of the diagonal of each face of a cube is 6 root 2 centimeter. Find the total surface area of the cube. So यो एउटा क्यूब हो भने यसको प्रत्येक साइड बराबर हुन्छ सो इट इज ए यो पनि के भयो ए भयो सो इफ यु लुक एट वान फेस लेट्स से कुनै पनि फेस लिँदा भयो नि किनभने सबै त एउटै हुन्छ हो सो इफ यु लेट्स टेक दिस फेस यो फेस कन्सिडर गरौँ सजिलोको लागि सो यो फेस हेर्दाखेरि यसको लागि एउटा फेसको लागि डायगोनल चाहिँ कति छ अरे 6 root 2 भनेपछि यो फेसको डायगोनल कुन चाहिँ भन त यो हो कि हैन यो पोर्सन डायगोनल हो कि हैन सो यसको लेन्थ चाहिँ कति देख्छ हामीलाई 6 root 2 यो 6 root 2 दिएको छ क्वेशनले भन्दैछ फाइन्ड आउट व्हाट इज द टोटल सर्फेस एरिया अफ द क्यूब भनेर ठीक छ सो इच फेस अफ द क्यूब इज अ स्क्वायर हो कि हैन कुनै पनि फेस लियो भने क्यूबको त्यो स्क्वायर शेपमा हुन्छ कि हुँदैन नाउ फर दैट स्क्वायर शेप डायगोनल कति देख्छ 6 root 2 देख्छ ओके सो डायगोनल अफ स्क्वायर भनौँ न हैन इज गिवन टु बी 6 root 2 सेन्टिमिटर नाउ फर स्क्वायर कुनै पनि स्क्वायरको लागि डायमिटरको फर्मुला हुन्छ a root 2 हो सो डायगोनलको फर्मुला a root 2 हुन्छ अनि a root 2 को भ्यालु चाहिँ कति देख्छ 6 root 2 root 2 क्यान बी क्यान्सल्ड सो a को भ्यालु कति आयो 6 सेन्टिमिटर आयो भनेपछि each side or each edge भनौँ न each edge of the cube measure 6 centimeter so therefore total surface area of the cube so what's the formula it's 6a square so we have 6 into a square that is a को भ्यालु कति छ 6 अनि 6 को स्क्वायर भयो so it is 6 into 36 let's multiply 6 6 are 36 carry over 3
6 3 18 plus 3 21. So 80 भयो. And since this is area, unit will be centimeter square. Now we have the last question. So last question le भन्दैछ the mean of a frequency distribution is 7. So given is mean चाहिँ कति देख्छ अरे mean चाहिँ दिएको छ 7 and summation fi xi दिएको छ 140. क्वेशनले भन्छ find out what is the value of this. we know mean को फर्मुला के पो हुन्छ नानी हो x bar भनेको it is summation fi xi by summation fi हो. This is the formula. So let's put the values. X bar भनेको छ 7, summation fi xi भनेको छ 140, summation fi भनेको छ छैन. So यो चाहिँ हामीले फाइन्ड गर्छौं. So let's change their places. यो यता आउँछ, यो 7 तल जान्छ. So you get summation fi is equals to 140 by 7. That is the value of summation fi turns out to be, do the cancellation, 7 1 is 7, 7 2 is 14, 0. So भनेपछि तिमीको आन्सर आउँदैछ 20. Summation fi turns out to be 40. So that's all for this particular video. In the next video, I'll show you the solution of the next subsequent question. Okay, so thank you for watching.